Hari Jumat banyak yang keluar masuk sudah di pagi hari ini. Jumat tanggal 27 Januari 2023. Ini juga di sekitarnya banyak nih. Banyak yang keluar masuk membawa polen. Kalau polen banyak nih ya, akan persediaan untuk anak-anak yang baru, mungkin bahkan ada banyak yang menetas kalau utama mudanya. Nah, kuningnya seperti kelapa lah, di kelapa polen. Kelapa atau pinang, kemungkinan kelapa atau pinang. Hari ini yang banyak dibawa. Ini kuning seperti itu. Terima kasih untuk hari ini, hari Jumat tanggal 27 Januari 2023. Ini masih berawan. Hari ini masih berawan. Baru saja selesai hujan.